Trí, dó, héan, náid, beodí riomh bríanann seo ag léamh Scéalta Nuachta as meirí ceáldíobh. Maithigí dom má dhealrumh eisteach in neamh, bhí mé ag léach tóireacht ar maidin agus tá mé fós gléasta den léach tóireacht ach go bhfuil an cóta baint i dtím lorg seachtain join. Tá agam nach féidir a focail Lumra. Well, is léir ná Aberdeen Lumra póca frisin. Gaman is ceall. Tá sagam gúil se bhíh súil is Scéalta eile. Lumid. Ferma a thuirt do dhuine duine aisteach sin an cíal meafrach. So sé tá ag caitheamh tuair mé flís ar ach níos tá sagam ceardú focail ar craiceann cuireach. Lumra. Ha! Rach me óise agus tá ag caitheamh an flís mar tá sé leoite an seo an eifig. Feic seasca céim Fahrenheit. Sin 610 Celsius. Agus tá sin wadro úr domsa, sé 8 úr de cínta má agus úfásacht thart. Nuaíocht, gaman leis céal. Baineann mór scéal an léinneamh leis an Crith Talún tobasteach san Idáil I mbaile bheag dar bhfuil thar timpeall mbaile bheag dar banam Amatrice. Agus is pictiú é de grúpa tarthála ag tarraingt fir amachas an sminigar. Tá sé beo rud dearna a churann áthas agus iontas ar féine agus ar an grúpa tarthálathe. Ach idir an dálín, ó sé muna méid armad. An chuigú lá fiche de mí lúnas a tám, mí lúnas a gáhíle sa sé díag. Céad chuig go naí marmh tá simithe go dtí seo, agus níos mó Scéalta bháis ag teacht agus seans mór me go rachaí na figúrí deireanna chu os cían an dá chéad. Tá imníán go bhfuil scata má daoine fós sáinnithe faoin sminigar, nóir sábháilú, nóir tartháilú go fóil, agus tá an bhuairt an, tá an imníán nach dar hálfar inámiad. nó níos measa go maróí an obair tarthála iad muna mai na tarthála cuairmach. Tharla an Crith Talún seo I lár na híche agus mar a hic fí chudaine nuair a ghúsa daine geart bhí sé róí nach chenne féin bhí a dithe ag titim mas a chéile agus iad san ag titim isteach sa sminigar leo rud a dág cantar an cheatha Talún ina anort, cirthúil ceart agus gachéine faoi scaol agus líonra. Anmhar fad a réim. Ró na Tuirce áit bhfuil an Tuirc
ag Tuirc cúnamh sir go cheanarchaí na Syria agus iad ag brú chun cín in an Stát Islamí. Táthar ag súil le géarú san achran agus fórsaí torcacha ag trasnú na teoranne? Sin chaithe mé checkáilinn sin. Nó ag trasnú na teoran cant na anamachil eisceach túla sin. Tá an Tuirc ag chur tancannaí éarthaí gunaí agus buin cománlach sin focail nódaíh béidir siad is cománlachán ná saidúr le scíleannaí speisialta chuirtear bhaim béidir tíomhthír de na línte troda. Agus chuidiú isteach dúsceart na Syria dé céadain san íireacht bó a rinne an Tuirc go fóil in achran na Syria agus rud a chuir well, tá mé seach inniuh. Bhí mé ag múna so mar a hiiceach sibh níl me rud a chur de chumas tá sé ródas ar nóach níl sé teachta go agus ar nó tá béarla ólas agam gan a chailge bhéad ólas agam níl sin sáúil agus chuir sé ar chumas na geanarcach dangan an Stát Islamí a gháil dhís tíide chopla uireach le. Scéalta Nuachta ag bhaint le Dronganna sráide chuir síos is seo ar chruid sráide a hála in rá scliúchas sráide, bhí cheart am rá béidir, racán, Broin, a rá Roberto Rodriguez inimirchachas Mexico, nó Gordo mar bhearra na agus Lázaro Martínez san Mexico freisin. Só an bheirt sa scliúchas agus cé gur bheith an túsal Martínez a chuireadh go hospidéal tar éis an troda agus é sáite tháinig sé tríd. Níor bhreana an sá a fuair Rodriguez Dronganna ach farir hit sé bhainteas chupla nóiméad tar éis don áthachár imeacht chuidí an hospidéal in a chara agus hit sé a heasamh agus bhainteas agus fuair sé bás mar só san é. Chuirtear síos ar an seirdas ceanlín don scéal seo ná tóireacht síl nua ag críoch I dranglam ceangal na Dronganna. Ní rá an bheirt seo ná aine eile sa drong ná teacht sláán as na ceangail bhí a rá siad
a bhí arbas dócha. So chuaigh siad in aber agus ní raibh siad in an teachtach. Trump, tá scéal faoi Trump nó Clinton bheag nach gach lá, agus bhaineann an scéal seo le script an úsal Trump. nó mar atá sé táhaach fánacht le líne leis an teachtracht. Tá Trump áras Trump is léir sin fiú agus é ggéire tón nua a sríal. Tá rint mí an í caite ag strechuid agus é sína chéile. Ach i nnéad báide tá Trump ag iarraí a heachtracht politiúil a atheligan beidir chuí diotach vótóí a haint ráis. Ach tugtar le fis go bhfuil an feachtas marbanta agus go bhfuil a iarthóireacht ag titi me léig. Tá sé ag legan béime anrachas Hillary Clinton nó mé anrachas beceart am rá agus rá nach féidir muíine bheitthe go duinte ní is heagam. An rank bhí an chuid caint faoi bhfuil tá pictiúr mór eile chlódach in New York Times an neamh pictiúr de fólíní na Franke chur íochail bhean rá sa rank níos an Burkini a bhainte ag rá go bhfuil cosc Now, nó tá caithfar a thuiscint gur tharla ansaí uafásach in níos le déanaí in armáriú na scóra agus tá fearg na pólíní dá réir ach is fritrada é seo ó na pólíní atá a héan roiad amachchas amach agus ní ceart a bhí. Nílann sa Burkini seo is gúna a chaitir an trá níl éon rud dain séireach faoi darlummsa cibé agus darír ní cheart na pólíní a bheith déanana sciime faoi. Cibé tá siad ag chur bhaim, tá siad ag for aimú an rial nua faoi Burkinithe na tránaí ach is Amatrice. Agus leanan an tarmeasc Burkinis an trá. An muisce. Well, má bhí mé caint faoi fritrada ó na pólíní níor leabhar mé mór an faoin fritrada atá ag teacht ó na daoine. Tá pobl ag éirí amach in an rial seo. Leis ceall. Rud i cheacail in seo. Ceann eile in a rialach. Na bhí sin a rólas ag mar nó. Tá mé á ólam in a rialach baide. Ná choróme, tá pobl na Franke ag éirí amach in a rialach seo agus ag tuairte fis gur ceart neamhhar de dhéanamh den na Burkinis seo. Níl ag teacht as na teaghálachaí
a dúine seo idir na pólíní agus na mrá atá caitheamh Burkina ach irísliú. Tá na pólíní ag irísliú na man agus ní thiocfaí ach fritrad a ríis ó Waslamaí atá ag muomh go bhfuil pólíní na Fraince ag measclú na man. Ní sé gom cén bhaint atá dúúltú de seo, ní dóilm go dúúltú a gceist. Siad na pólíní a bháin siadm Olin Giowi faoin pean Briston seo. Olin Giowi faoin dúúltú seo ach go bé. An cholóim tá coga arsúil sa cholóim le chuige bliana is it rialtas na cholóime agus farc. Ach faoi dhéire tá siad tá dáhíomh tar éis teachtar chóréiteach. Ní chuimhnim chár dearnhaim. Havana, bin é sé rinneúan chóréiteach in Havana agus tá sé socrathe ach go bhótáilthaí pobl na cholóime is deasa écail gúil an tachran chaismart agus an tainas seo go léir tí chríochnú. Réaltólaíocht, cén fá nach bléoch muid réaltólaíocht. Tá réaltólathe tar éis planéad fionachtain, tá stagam gur cheartam anachtain ará. Ní féidir liom le efna, is fóliom na réalchaí seo le efna i Gaeilge. Tá réaltólathe tar éis planéad fionachtain ag fihisú. Fogad éile agam freisin ar a ceann sin. Ach sé fihisú a dána mo chloigin. Mór leiscilnis. Díthais, well, ní chuibh nóim le go deoir díthais. Bhechar an béidir cheangal díthar díthar. Is cé acu is coitianta. Fihisínú díthar. Bhean nóim ar a ceann le díosraí. Okay. Tuigim sé. Díthar. Fanní mé le fihis. Sin an focail dána mo chloigin. Tucha mé air sa go geán eile nuair a hagan chance. Tá sé ag fihisú timpeall Proxima Centauri. An chóirsa is cóngarí dar góras gréine, dar ngrian chóras, grían chóras féin. Agus tá a tuairt le fis béidir go bhfuil isce leachtach ar ghromachla an phlánéad rud a bheith go déas agus dárdócht na seansanna gomach bheithe an. Bheithe. Tá sin a raic ar na Florida Keys. A cheartm sin nach éilú, bhí dóile mé. Mar gheall ar mosquítí atá
géin chuigeartathe sin mosquíteanna géin chuigeartathe a táthar a bheifre gúsáid in dengue agus Zika ach tá fatís phobal na háite sa ceart acu dearan go leannaí an tástáil seo agus go níon fordomáiste chlitin nach bhfuil soléir dúin go fóil. Tharla ansaí in olscail san olscail Americánach I Gabú le déanaí le buamaí agus lámhach agus is mór an náire den olscail seo is olscail Gholánta agus bhí siad bródúil nach rá tionchar ag an foréigeantíh mo den na bhálaí an olscailí féin scéal lethra inis agus is cosúil go bhfuil go leor daoine marathe go foiilteach. Sríochtnaí an ansaí in léigear agus sílim well ní is agamach sílim gur maraíú na scéimhlethirí go déir an léigearach bíonn bheith phleanáilte acha an tús. Scélín faoi chios in nuamhrach agus conas is féidir le daoine a bhfuil chios úlach orb sílim an tearma tá in úsáid sin daoine íce níos múna tríocha fáin géad dá dúrastal chios agus fóntais. Cé mar is féidir leo marachtáil. Tá sin a raic faoin EpiPen. Seo peann installara I gceart lenar féidir leat dáileog steroidí, sílim steroidí a chuirt do dhuine má bhúlan taim múch nó rud gáil héad agus cuníte riad in scailina agus áitsaní mar sin amach imaidbrú ó Amatrice cnónaí Talún cuitianta go leor. Tá mailean an cólachtaí firdin EpiPen tar éis praisanaí an EpiPen a ardú 600 fan géad agus tá fearg agus úfás úsáidúirí an EpiPen dá réir marialar an ardú mór gan chunne seo. Agus cosúil go bhfuil an price arda mar tá drug cineálach. Tá ba an druga fáil bhain cineálach I gan bliana agus tá maile na gíre an brabach dearnacha áisce amach as an druga idir an dálín. Tá hóp solo I dribluid raon is go dtíon sacr. Imleoir sacr sé I garmiúil ach dimir is na cliffi Olympiacha freisin. Chuireadh filmraíocht sé bhí ite agus chuireadh deire le na conra garmiúil freisin tar éis gur ruairt sí rudaí
rudí maslocha rud a scrífan seo tar éis clifa na súilin sílim thug sí claireacht ina le rud a chur fearg ar go leor tá sí gícha san is buidad. Britney Spears tá sí tar éis a níl album studio a dhéanamh slán an scéalaí agus tá sí cuineáil leis an mealacocht is cosú sé tá sí chu gnéasú legus a bhí riamh ach tá John Pareles duine de léirvestóí an New York Times ag rá nach léiche an ceangal idir a síl agus na húráin dhéanamh. Ní le rá an faoi sin. Céhí an taliontóir Lars Fisk ní is agam ach tá sé tacaí sláán as rá Sperling agus é na chónaí in ceire rádáin rádáin seachad caiime ceann sin na lorg effectin rudí seo chomininic sin gur ceart an áíre an pogla bheith hen. So tá mé á lorg agus Chavis Cumadon. No, sin cean nó dom. Agus is maile mé. Tá mé áiscríomh sí san áis ní sé is maile mé chomór sin. So sé tá cónaí I gceire Cumadon lunge. Agus sin an méid sin deire leis na Scéalta Nuachta don deirdaoin an chuigú lá fichiid mí lúna sa rá bhíle sa sé díag Tásúla am gur bhain sibh leas astú agus go mbeidh muid de caint le chéile a rís sar a bhad idir an dálín bhain ó dhéarbh go léir.